Ibar mazé maincótte soilfat ziín asé, ín Moge kusaiyóre loi zaibi. Fitin duk faiba. Ere gile górot zaiba de yá kessú nai. Beggún tarár. Tará loi giyói. Endilla óibo. Baki dusra aiyó point. Fattar killa faní uiththé, faní, zoror faní, uaranna faní beci uiththé en hoi. Gobaiye hoódde fanor bira 5000 tiya, fanno dua gorí fanore 5000 tiya, motani ken hoi tel hoiyóre hodún dahá diye, kissú video wagaira ókkol aiccé. Añárar hañsé hás no, iín añára feçaiyóre hoóidde hotá. Añárar hañsé hás endilla kissú no aiyé, añára ziín hoóir iín, uikká tikká WhatsApp wagairattu feçaiyóre kissú hotá hoóidde. Ó, faní uiththé en hoódde, dahá zadde. Faní uiththé de uiththé kúb beci. Ar gorib bondar gór asé de iín dhufi giyói. Ó, óite fare, ziín asé iín bizi ói giyói. Dukiri. Yían duippé, duippé de hono hór aró asé de iín ó baindú Mog musolman zedún asé beggúnor górot no uçé na, eçe de hono Mogor górot no uçí musolmanor górot. Hono mikká no uçí no táke beggún duippé eçe. Háilla ga ekkín no. Eddur faní, ó, añára táito, óiye. Dusra arekkán ciz. Mastor Ercad sáb. Mastor Ercad tore maijjé de héçe bútore Mog aiccé buli hoiyóre. Moge beci zalar buli hoiyóre. Mogore war no goríbolla, Mogore no maribólla buliyóre mana goijjé hoddin. Éçe hodún manúic asé de, bonduk dóijja asé de ítara. Éçe de ek part dui part no, ho part gurér. Ek part dui part no, ho part gurér. Mogor part ó gurér, militaryr part ó gurér, Musolmanor part ó gurér, Rohingyar part ó gurér. Toh, iyóre ziín cóoror bútore asé, Mog no maribólla mana goijjé. Toh, uba baggú cáhoc ola. Íbar ham bana híyan cóiton, íbar ham bana Arkanor zobinottú Mogore duñro. Bout kucíc goijjé besara, Allah rahmot gorouk. Akerottí Mog aiccé buli hoiyóre nelaiyóre. Hotá ekkán nelai diyé de, Ammala farattú kedaiyóre, uçe loi zai, eçe loi zai. Eén goijjé, te eén goijjé, eén hoódde, eçe teçe iín jút mút. Endilla kissú hotábatta añára fúnir. Baki zibar niyot, híbar mozin Allaye híbar amole doulot dibo. Allaye doulot, bos, mogor beci perecani óiye. Ettor ham, endilla ham ken, ki óibo yat? Hoto boro boro lidar ókkolore eçe mari feladde, giyar mazé no dekóne, Iranor mazé. Ota 48 gonta thaim diye. Ore 48 gonta Irane ar Lebanone Israelore thaim diye. Kintu dóro na, 20 gonta anik zargói ya. Tóile ar 10-20 gonta baade mara cúru óibo, yián óibo, Amerikaye biyaçan nela diye, ei tarar Israelore basaibólla. Ham tam endilla ari, lorai dhoóñr, maramari dhoóñr, endilla ari. Tóile inor bútotti héçe bútore udda dase, einla, ei musolmanor bútore Israel guli roiye, haram guli roiye. Toh ór bútore yó musolmanor bútore Mog guli roiye, Rohingya musolmanor bútore yó Mog guli roiye. Te endilla ó, endilla ó ar óibo. Toh baki Allaye zare rahamot gore íte cóhid ói zaibo. Giya sára. Ar zara dase Ershador fuain sáindore sór. Ara bosór tiya zindi bosór sai zaiyo, bagor fuain bag boni zaiboi. Tuáñra iín kiyal goijjó. Tuáñra héinla besara ókkolore sahara do. Allah ma baf no táile yó sola. Ma baf nai, añárar uggwá fuain uwa. Ma yó mori giyói, auzubillahi minash shaitanir rajim. Ma Indonesia dai, baf eçe mori giyói. Fuain Allah, Allah kengori kengori hoicce ói giyói, e fuain de biya cádi gorer. Allah salai fele. Rizikor malik Allah de yián mukammol sobut. Mukammol sobut. Ze fuain 4-5 bosór za, 6 bosór za maye félai giyói. 5-6 bosór, 7 bosór za fuain baf mori giyói. E fuain dhoóñr óiyore biya cádi gorer. Allah, subhanallah. Ekin goró. Yar baade NUG r uggwá interview. NUG r uggwá interview dase Doctor Sasar loiyore. BBC de asé,